Nipi Thangsa, Langmaicin, Ningtho Kha, Leipak, Zum Sageih, Sagawn, mane. Leitunga mipil pen, gam lian pen in ah, nipi khat sungin ah ni sagih a neih mah bangin, Zomite zong tua teng mah tawh a kibang a, ni sagih mah a koih i Topa Pasian min phat masa hang, pahtawi masa hang. Tuni a hi lai hi tengah hong om teng pen leitungah a pil penpen Mangkang mipilte tawh a tengkhawm dingah a kithawi litlit, a tung nai lo, Pasian in hong teelsa ahih manin ah a pilte, a pil dingte i hi hi. Topa min phat hang. Ni khat ni ciangin ah tua hi tengah a om a tul a, a tul a simte Pasian in hong pungsak dingah a tul sawm a sim hi ding hang a, Zomite tua hun ciangin ah leitung gambup thu a i hawmkhopna ah i tu i tate a tuta ding ahih manin ah, tua kipanin ah kuamah lungneu loin, lungkia loin, mipil gam i tun dong, mihau gam i tun dong, tun bek hi loin ah mipilte tawh pilkhawm, mihaute tawh pilhaukhawm i hih dong, tua dong hanciam ni. Denin ah Khuado tawh kisai in ah khuazing khuavak cihte, khuahun khuapelep, ngal khuahang, khuasemeite dong, khualei weikai, khuasuak, kammal tampi gen masa leng zong ahi ding hi mah hi ven ah, gen lopi a dong kai ciang hong dawng thei phak deuh in ah, i kipat laitakin ah, tuni i kipat in ah i lasak pen Zogam, Zolei, Zomi hong piangsak, hong pia Pa Pasian thang hen. A lak i zuau pia i ve. Zogam la om kei, Zolei la om kei, Zomi zong om kei la. Tedim khuakhuk ah teng ngelhngalh teng pen i gam i lei ah teng na sak uh le hi peuhmah lo. Kawlte in ah a nga patta sa cho ci-in tua tawh a teng ahi ve. Kum 5 hong pia, Kawlte ka cih, Kawl kumpi in kum 5 ten khuan hong piak i gam i lei hi lo. Tu hun lam ciang kum 10 ten khuan hong piak, hong kawm pak. Hong kawm khit ciang tua hi leh hong pia nawn kei leh e, misiangte kiang bang ci ding ka cih leh kumpi a hi ve ci. En la ka pia sa ngangngang, Zogam, Zolei i zuau. Gul lumual i theih loh kal a na kito ci-in ah heh lo mahmah. Bang hang kito? Bang hanga gul lumual ei thu lo a kito? Ei a hi lo ahih ciang ei hong kidong lo. Ei a hi leh ei hong kidong dingin phal lo thei, phal thei. Hong kidong lo cih ciang ei a hi lo. Zogam leitang pupa neisa i cih hang ei a hi lo. I lote, i logamte, i singhalte ei a na sak uh leh ei a hi lo. Tua hangin ah gam ki-ukna tun lempha ding, laih ding, a thak an pan ding i cihna ah ngaihsutna hong kingat laitakin ah December kha tu kum 31 ni dong ngaihsutna la uh a, la uh a i cih hang mipi hong kidong lo, i tangmite in zong tua bang om hi cih zong hong gen bek lo. Ei theih loh kal a mipi ngaihsutna kila. Ahi hangin ah hih teng a a om ziahzuah teng i thukim leh Kawlgam ki-uk nading bawlphatna ah ka deih uh hih bang hi ci dingin mipi aw a kizak nadinga khensatna tangkona nei dingin tu laitakah kumpite kiang i puak hang kilamdang kenteh. Tua kuan kaikhawm hiam cih leh a party zong hi se kei in Aung San Suu Kyi in tu laitak kaikhawm. Tua kiang puak leng mipi aw kiza ding. Tu kha 24 ni in ah ZCD in ah Tedim Sakollam ah khawmpi kum 25 khawmpi sam uh a, tua tengah i deihna i pulak ding, i pulak theih nadingin ZCD makaite in mipi ngaihsutna hong kaikhawm ding uh kisam. ZCD makaite tungah mipi ngaihsutna hong kaikhawm un ci-in zong a thu hi bang ni. October kha 25 ni mah in ah Lamka ah Zomi Council Convention pi sam uh a, leitung bup khempeuh ah panin ah a sapna uh ah zan a hong nusia Reverend Doctor Cin Do Kham zong a kisam hi in ah, a zum theih loh man a si hi bek ahi ve. A zum theih man a si ahi ve. Zum thei ve Cin Do Kham ci ding. Amah lo tawh bangci kalsuan ding thu khat in ah i hehna, i khasiatna a pulak kawm pak hi ni. Zum thei ve. Zum lo maw? Na mi ding na hi ci nusia a ci hi kawm ni. Zomi Council nei ding uh a ni thum sung, tua sungah Zomite vai kikum ding a, tua Zomi Council ah minam kim khempeuh India lamah tengin Zomi cih tawh kalsuan ding uh hi. Thungetna phawk ding hi hang. Tua mah bangin ah November kha 14 ni panin ah 15, 16, 17 ni li sung Tedim khuapi ah GZA makaite makai in ah khawmpi hausa khempeuh, upa khempeuh, mipi le panmun nei khempeuh khawmpi sam uh a, tua ah nambat khat, Zomi tawh kilawh ding i bup in ah, minam min bang hiam hong kicih ciang Zomi kici ding. Tua Zomi kicihna pen tuni dong in ah Zomi hi khang bang hang a ci ka hiam cih leh, Kawlgam ah i let mat pong teng tungah Zomi kici nai lo. 2012 November kha sung in ah tua Hluttawte meeting na nei uh a, tua tengah Shan gam pan a kusale khat in minam, nam tawmte, minam neute ci kei ni, minam tawmte in ah ka minam hihna uh 2014 minam kisim ciang gelhkhuan, atkhuan, ciaptehkhuan ka ngah nading un ah hih Hluttaw panin ah hong thukimpih un ci-in ah sua sawm in ah thukimpih in ah, a thukim khit ciang Hluttawte i vote kila a, a tamzaw ahih manin ah i deih bangbang tawh kiciamteh thei ta hi. Tua bek zong hi lo in ah, aman bang ciang a kahto lai hiam cih leh, Hluttaw in hong thukimpih bek hi lo in ah, khensatna mahmah zong nong laksak ding uh deih ing a cih ciang, khensatna kila to a, Hluttaw in kikhensat khin hi. Hong dong ding 2014 ciang no teng bel om kei nu cin. No bel ai leh US maw bang maw gambi zong suak nu cin. Ahi hang 24 ciang in ah Zomi hi ing a ci peuhmah in ah, Zomi a i kiciapteh theih nading in ah gelhkhuan hong om ding a. Teni ah Topa Kam Hau in Pasian gawmte kuaman khen kei hen. Zomi ahi veve a, namdang tuamtuam a kilo nuamnuamte kuaman a khen loh nadingin ah hanciam ding hi hang. Pawlkhat in Zomi sangin ah Chin mah a kilawh ngeina hi ci-a Chin a deih zong om. Tua khit ciang i nam neuneu kilawhnate a lunggulh nangawn zong om. Thu le la ging ziazua in ah lungkhamhuai mahmah. India lamate in a vek un Thado, Kuki a vek Vaiphei Zomi Council tawh a pai hi. En a tuam i cih leh nidang khat ciang India lama i sanggamte tawh minam tuam suak ding hi hang. Beh khat phung khat minam tuam suak ding hi hang. Tua hi ciang i vek a Zomi i kizihzawh theih nadingin inn lam ciatciat ah na innkuanpihte na vaikhak unla, tutung ZZA khawmpi ah zong nasia takin ah thu sung ding, kalsuan ding hi hang. Ahi hang, hih Zomi tawh kilawhna pen minam dangte, Zomi a kici nuam lote thatang guan ding a ci hi peuhmah lo hi hang. Thatang kithang, hong kithatang guan lo ding hi. Minam dangte simmawh nading zong hi lo hi. Eiten kithutuak ni in, i kim i pamte vakkhial ni cihna zong hi lo hi. Sum zon pai zon nadingin ah zang le hang ah i market gol ding ahi ciang, tawm ding ahi ciang ci a, sum zon pai zon nading ah zong a kisawm hi lo hi. Pasian in minam khat ah hong piansak khit ciang, hong piangsakpa zahtakna tawh ei kilawh bangin kilo ni a kici lel hi. Mi hong lawh bangin kilo nawn kei ni. Hong piangsak pan, hih minamte a piangsak pan, hih ngeinate hong piang, hong pia pan, i hong piansak bang bangin ah kilo ding hi hang a kici. Tua ciang i inn lamate vaikhak ding, i makaite hong kalsuan ding. Tua ciangin ah Zomi cih hong kikhum pan ding a, tua ciangin ah Zogam, Zolei, Zomi, leitang, logam, singham, nidang kinei, tu dong zong a nei kisa. Zomite a tamzaw i khuak sungah bang om hiam cih leh, Zomite a tamzaw zong ci kei ni, i makaite ci lel ni, a kam pan uh a ka za kai ciang, Zogam pen Chin Pyine, Kawlgam pana hong kipia a inntuan i hih manin, Gun lungmual a kitawh ciang Zomite bekin la lehang, i innpite zawng dinga, i innpite kiang bangmah tung lo dinga, inntuan dangin a neihsa a taikhiatpih tawh kibang hi, ci zen uh hi. Ahi lo zong gen ni. Kei gen zong hi lo, Aung San Suu Kyi in gen. Kawlgam in suahtakna a lak laitakin hih mualtung mite hong kihel kei leh tuni Kawlgam gamlim tua banga om lo ding hi ci. A taktak tua hi ve. Zo Kawlgam in suahtakna Bu Aung San in a lak laitak i makai i ukpite in ko zong no tawh la khawm nung ci-a i gam tawh a va kigawm hi a. Kawlte in hih teng Chin Pyine hi vo ci-a hong piak hi peuhmah lo. Ei gam hi. A kigawm hi a. Zogam panin ah ukpi Thawng Za Khup va pai a, Tonzang ukpi tangin ah, ukpi pa dam lo ciang, a gam a lei tawh kuan a hong kipawl nung a ci hi. Tulai lakah Chin Pyine Khalkha pan hih teng Zogam hi e ci-a hong kipia hi lo. I gam i lei i pupa neihsa hi. Ne Win hong khan ciang gam le lei khempeuh bek zong hi lo. Lei sunga om suang manpha, sik manpha khempeuh huih sunga om nangawn kumpi a hi a cih cianga en a khat suk. A tungin ah tua hi lo. Tua leh i gam dotna om. Tua leh i gam i lei koi teng hi ding hiam? hong kicih ciang nung in ah Zosuan Tuailai Khawmpi ah pawlkhat in hong dong. I gam i lei ding na theih nop uh leh ci, 1938 lai-a ukpi gam a kisoihna teng laksuk pah. Zang tawh kikal a suang cian khempeuh. Hih teng ai ve i gam. Hih teng ai ve i gam hi. A kinei hi. Niu in hong khat ciang, ei a hi bang. Tua teng Zomite khut sungah hong tun kik ciang ka cih leh, gam le lei Zomite in a tua bangin ngen le ngen kik le hang a, kumpi le do suak ding hi hang hong ci pawlkhat om ta leng le. Ngen hang i cih ciang, hih teng tawh pai khin uh a kici hi lai zong loin, hih gam hih lei ah thuneihna hong pia un. Ka makai ding uh ko le ko hong kiteelsak un. Tulaitak CNF te in Thang dungah eka 50 ngen kipia khin. Bang hang? Ei gam hi lo. Nidangin tua Thang dung pen khuasakte gam maw, bang gam maw, thuplaite gam maw, kua a hiam khat hi dei ve. Ai a tun hi nawn lo, ei ciang kipia. A gam ne den thei lo. Tua bang mawkmawk a om theih loh nadingin ka gam ka lei uah thuneihna hong pia un. Ka leu lai un ah Tedim le Zalui kikal pen Tuang gam hi. Singphuk le Sale hangah i tu i hei ong a lo neite, a lo gam neite. Tua gen gen lo, tu ha, tu ga, hei ga ngawn, va la leng. Hausa zumang, leng la hong khong. Bang hang hiam cih leh, tua leitang le a tunga po khempeuh amau a ahih mana, thuneihna a mai. Tua ai ve i thuneihna i nget tu laitakin ah. Tua khit ciang, CNF ten la cih khawng ciangah, tua bang mawkmawk ding hi thei lo, upadi zong, Zogam a ding suai ding, thoihkhuan hong pia un. Ukna hong pia un. Thuneihna ukna hong pia un. Upadi neihna hong pia un. Thukhen theihna, thukhen sakna hong pia un. Ci-a kingen. Tua hi kei leh, i gamah Aung Tamada Thein Sein kah a kipan kha 6 sungin ah Bangladesh te 500,000 lut man hi ci. Bangladesh te tulaitak Zogam ah 500,000 hong lut leh ei tawh i kim lian ding. Tua bang lut theih loh nadingin i gam i dal theih nading thuneihna ahi hang, i nget hang. Tulaitak a tua a bawl ding za lakah 85 in ah Kawl ahih manin ah hong bawlsak lo ding. Za lakah 85, parliament a tu sawm, za lakah 85 pen Kawl ahih manin ah amau ei thu tawh hong kibawl lo ding. Kawlgam bup ah za lakah 90 Buddhist biakna ahih manin ah ei a ding mai hong lo. Tua leh ei a ding i suahtak nading bang om, bangmah om lo. Thau tawi ding zo lo. Hong kihta beek lo ding uh hi lai ve. Vote tawh zo lo. Pilna zo lo, hauhna zo lo. Tua hi ciang nambat khat i hih theih bang om. Hih 18na teng in ah, 85 teng in ah, lungsim hoih, lungsim pha, itna lungsim a neih nading un ah, i vekin Pasian tungah, hih mi gamte a bawl, leitung a bawl Pasian tungah thum cih takah thum ding. Nambat khat. Tua hi ciangin ah, i Pasian i khahsuah leh i minam mang ding. Pasian in gum nop a i om leh i minam kip ding. Nambat nihna. Tua bangin ah lungsim hoih, lungsim pha hong neih kei uh leh, kei ngaihsut ah, ei kitotom nawn lo dingin no bugel vo. Ahi hang, warning pia ding. Hih minam tawmte tungah na bawl bangbang uh, na vawh bangbang uh at kik hamtang ding hi uh ci, ci ding. Koi tengah at kik ding uh hiam cih leh, tu laitakin ah Nungzun khua sungah Enseng yuamah Aung San U Kyawt Nay ah phungzi 1000 kikaikhawm a, a thugenna uh ah YouTube pan a ka ngaih hi na. Bang ci hiam cih leh, a kihtak penpen uh tu laitakah Rohingya te ahi. Gambua pan a hong lut a lomlom thuak zawh lo ding. Kawlgam ki-ukna in i minam hong kep kei leh hun khat ciang mangthang ding. Zomi tun zong mangthang kuankuan. Tua ding veve, manthan veve. Ko la mang ding, no la mang ding. Ka la lomtang i gam i nawksak in lutsak in amau la mang, ei la mang. Man veve. Tua ding na ut kei uh leh gina takin kawm aw. Ahi hang i gen ciang tua tawh va tawng lala le hang ka lai leh hong ngai het kei uh cin maw, gen siam kul ding. I minam vai-ah tua gen khin Zomi a kheldat ding hon khat a kipan bel om. Ahi hang Pasian in ah hong gialsak leh a hoih hong suak in teh ci pak ni. Tuate pawlkhat in ah Zomi sung veve ah ci-in ah, ka minam hong tuh nuam uh teh a bang tawh a min tuh nuam ci hi-in ah, ahi hang nunga Zomi Nam Ni in ah khat vei hi ding a gen khin. Kawlgam ah Zomi hon khat kimansuah, tua teng pen koi teng hiam cih leh Pakokku, Thailand, Gangaw, Kyaukphyu, tua kim a Yaw minam i cihte, tua teng pen Kawlten a tungah Zo kici, Kawlten hong at uh ciang Tawethu Yapelazi ci-a tua at ahih manin Yaw a kisim. Tu laitak tua bang tua minam vevete ZCD, ZNC ten ah Zagwai te chang a lui ten Zo tawh a zu i aw suak ngah lo. Kawlte simsak le hua pen Yaw ci, tua ei mi tu laitak a i atna pen zu ci khawng khat ahi kiukiau khat a sim Zo aw suak ngah lo. Tua hang a minam khat i lam a thei lo. Kawlte i lai in ah bangzah dong a i min kilaihsak hiam cih leh, Buyi Aung San Turiya ngah Buyi Taichul. Tua in ah Zangkung khua sunga ama thu ki-atna laibu a muh ciangin, bang hang a laibu tungah ka min kibelh hiam? Cin a sim ciangin Taichul thu ki-at mawk a, aman Taichul ahih lam kithei lo. Ama min pen Zomi hi lai Cawn cih biak phial mawk khat ahi ve. Zangkung khua sungah bu sun pet lai na si kan thei mahmah lo, sun pet peuhmah kua hi ding hi a i cih cih leh tua pen Con Bik ukpipa min ahi. Tua mah bangah Zaw ci khawng, Zo ci khawng, Lu ci khawng. Lai tungah i sim ciang a kilehbulh kha bek hi in ah minam khat. Tua hi ciang kuama a tuam om lo. Tuni in ah gamdang na pial ma un ah gam thumna tu laitakin ah ahih leh bel a pai ding hon khat nangawn khawlsak ci tawh lungkiat huai, thadah huai mahmah hi ta leh, bangbang ahi zongin ah hong lungkia peuhmah kei un la. Tu zawh kum 10 ciangin ah hua teng ah va tun khit, na tun khit uh kum 10 ciang mi hong ban mahmah ta ding, tua i gam i lei a hong ciahciah teng pen tuma kum 10 a tung khinte hi ta ahih ciang, no zong hong tua cin uh cin, tua ciangin ah tua tung sate sangin ah pil zawk nading, hauh zawk nading i hanciam ding, tua thupi sa. Tua ding pen tua khit ciang Bang hangin ah Zomi namte mangthang hiam cih leh, Kawl biakna hong lut ciang a vekin ah Kawl biakna ci-in Buddhist biakna suak a lai-in mangsak. Tua ahih manin ah i biak Pasian i nusiat khak leh i minam mang ding, i lai i nusiat khak leh minam mang ding, minam dang suak ding. I mel kilaih lo ding. Tuni-in ah sauveipi bel gen kei ni-in ah, i gam, i lei, i leitang ei a hi het lo hi. Nambat khat. Tua i neih kik nadingin ah ngen ding hi hang. Tua i nget ciang kumpi le dona hi se lo hi. Ka leitang, ka neih ngei bangin ah ka leitang uh ah thuneihna hong pia un. Tom mah. Tua i neih masiah thu kivaihawm thei lo. I lunghamham, i heh suaksuak. A hoih teng paipai. I khuahun sia lai, min cim, i lei ek hoih teng a vek a pai, a mi teng paikhia, i gam guak cian, i gamah thuneihna. Ka theih khelh leh hong maisak un la. Mizo gamah namdangte in ah leitang neih khuan pia vet lo ahih ciangin tuni dong kip. Nagate in tua na bawl kha lo ahih ciangin Naga ah Muslim ten buaisak zo. Tua bang Zogamah khamtungah a hun ngap a i neih kei leh hun khat ciang hong buaisak zo ding. Tua dingah i kidal khol kei leh i gam i lei mi pia le hang, mi nong lei leh nunga Australia pana Pu Zo Khai gen khat hi sa kai ve. Lamzang tena hausa upa khuapumna thu kimu ahi phial zongin na gam uh midang man hi kei, Pa Suan Pau na suak uh pen khial taktak uh ta. Tulai takin man na kisak uh khial uh ta. Tulai takin man na kisak uh hang na tukhang, na takhang nguate in ah tua gam leitang nei nawn lo ding ahih manin hong mawhsak ding hi. Tua hi ve ci. Tun i gam i theih loh kalin kua tengin na lei khin hiam kithei lo. Kua tengin lo kho dinga na huang na kai khin hiam kithei lo. I theih ciang a kipia khin na hi, a kihawm khin na hi. Pupa neihsa leitang gam i cih pen kum 999 garan neihna a kipiakhia. Tua ciang zong i neih nop lai le hong kipiak beh lai ding cihna hi. Kum 5 kum 10 a kawm kiau te hi lo. Tua ahih manin ci lel ni, Zomi u le nau in ah i gam i lei la a i sa a thu in i gen zong in ah lunglen luatna tawh ngaihsun in ah hi lehang ah, tua i lunglenna sungah Topa Pasian in na hong sem ding a, ei khut sungah thuneihna hong tung kik dingin tua hun ciangin ah i gam sungah i vaihawm lo, i vaihawm thei lo. Tu laitakin ah tua om nai lo. Ahi hang tua hong kipiak theih nadingin ah tu in ah ei minam tawm, thagui thatang nei lo, pilna siamna nei lo, hauhna nei lo te in ah i Topa Pasian tungah thum ding hang a, nget theih bangin ngen ding hang a, tua kawmkal in ah i hapak i neih sunsun zong tawmtawm beek i lak kul ding. Na hong vawh bang un at kik tektek ding hi uh teh i kici kul ding. Tua hi ciang hih banga i mi nam khawmpi Khuado i hi phial zongin Tedim ah hong kibawl ding, ZCD te ahi zongin, ZCD party lut lut lo tawh kisai lo. Minam vai ahih nak leh, minam vai thu kigen ding ahih nak leh, Biakna tawh zong kisai lo, party tawh zong kisai lo. Va lut dingin hih thu sung ding. Sung sawn vo ci ding. No teng, no teng CD teng i cih kul lo. NLD lungsam le NLD a pai ding ngen ding. USDP ten zong lawmlawm in ah i kusalete ten, Tedim pan khat, Tonzang pan khat, tua upadi suai kik ding 109 lak kihel uh ahih ciang tuate beek in zong mipi ngaihsutna hong mang kei beek uh zongin mipi lungkim nadingin ah bang hang hong dong lo lawmlawm uh hiam? Hih phual panin ah hong dong mai ve uh a ci-in ah ka lungkim nading beek un hong dong un ci-in zong a ngen hi, hi pah mai ni. ZCD in zong hong kikum un ci-in a ngen hi hang. Tua mah bangin ah NLD Tedim zum a ten zong na zumpi uh ah i minam deihna na puak un ci-in a ngen hi hang. Tua mah bangin ah i minam khawmpi khat ahi GZA makaite mahmah in zong hih thugen theihna, thusun theihna kihong lai ahih manin tu tunga kikum a i deih bangbang thusun nading khit ciang tua i thusunna teng, i thukimna teng a banah puak khawm a, thuneite kiang puak khawm a hong vaihawm nadingin zong hih mun pan ngen hang. Tua ahih manin kei bangin bel lampi kihongsa ding, ko Pasian in hong honsak ahihna mu in zong amau zong Kawlte zong ei sangah a pilzaw ahih manun ah tua loin hih minam neute lungkim loin ah i gam nuam ngei lo ding cih mu ta uh. Tua khit ciang bang lai hiam cih leh i kidodo hang tuni dong Kachin tawh a kidodo hang Chausen tawh a hang Kawl kuamah om peuhmah lo, Sen teng hauh nai le gamdang le hauh na. Letpadaw a kido in kisat kei in mei tawh kihal zen in ah kua hauhna, Kawlgam a le a hau hi lo, Sen le hauh. Ahi hang Pasian in ah i minam tun hong makaih, i siate in ah, siadawte in ah, Topate in hong makaih ding, amau cihna zui siam ding. Dena thu kidongte bang a bel tua Zo tang Zo liante in ah Pasian khit ciang minam kithutuah nading khawng, minam kimakaih siam nading khawng hong dawng kik kei le uh, i deih le amau lau la liang uh ahih ciang a ngah nuam lua in lau lua ahih ciang a hi tuttut, hi tuttut in ah kei bangin dawn, a ban takin ho dawn sak nuam phial in ka cih thang suak in tua tun Pasian kiangah hong bawlpa kiangah i thum nadingah tu laitaka hih mun ahi zongin ah, i gam ahi zongin ah launa tawh i lungtang a kisatte a om lohna gam, tua munah i lu dawktosak ding hanga pilna siamna a om khempeuh la in ah vantung suahtakna sungah Topa Pasian in ah i minamte i thutuak taka hong khanlawhsak nadingin ah, tua pen Anita Bajam in ah bang ci se hiam cih leh, where the mind is without fear, the head is held high, where knowledge is free, into the heaven of freedom, my father, let my country, let my people awake. Tua ah Pasian in ah hong khanglosak nadingin ah i vekin i minam bup kalsuanna ah Pasian in ah thupha hong pia in ah gualzawhna daupaina hong pia ta hen. Lungdam. I vekin a khat vei Sia Lian pahtawina pia in khut beng ngai ka sang ti ka thai ma thai ka thai. Lungdam hang ei. I Zomi vai ahi zongin ah vai tampi tak tuni in ah i thei ding a kilawm. A diakin ah gamdang ah khangno vive tampi tak kizin khia in i gam i lei i it dan i puah dan i kep dan ding tampi tak mi kawmkal ah i om tak ciangin ah kiphawk kha lo, kithei kha lo a, ahi zongin ah tuni in ah itna le deihsakna tawh thapiakna hong nei Pu Hang Khan Lian Singapore panin ah amah le a innkuan khempeuh a thakin Topa'n thupha hong piaksak ta hen.